tere hommikut! Oleme täna Are mõisapargis. Sellel ilusal udusel hommikul sõitsime mööda ja vaatasime, et oh, discgolfi jada. Et lähme proovime paar viset teha. Esimene rada on siin 51 meetrit üle väikse tiigi. Lähme proovime putteriga visata ja vaatame, mis tuleb. Ahjaks läks. Esimene putt on juba kaavet. Ilmselt rajalt par. Putt oli hommikul konarlik. No sai tein sooja ka külmalt peale. Külmalt peale, jah. Nii, teine rada 67 meetrit. Põhimõtteliselt sirge vise. Läheme makoga peale. Nii udus, et ma ei näe midagi. Siuke karvi all, 7 peal. Ja pöödi. Miinus 1 siis, jah. Kolmas rada, 71 meetrit. Kuna udu on nii paks, siis ma korvi ei näe. Ja lähen viskan lihtsalt kaardi järgi. Et kus ma arvan, et see korv võib olla. No see võib olla seal kallaku peal ja võib olla seal alleme. Eks see selgu kui kohal. Ja viskan ära umbes 70 see viske üritan teha. Ja siis vaatan, kus korv on. No, proovime. Nii udu, mitte midagi näin. Kuhu see läks? Läks sinna... Alla, jah? Kuskile 70 peale läks. Lähme vaatame. Vaatame. Nii, korv osutus puu taga mäe otsas. Viskasin veitsa pikaks. On jäänud siukene väga huvitav putt. Mäest üles mingi 8 meetrit. Et proovime, et kui mööda viskad, siis rollib sama kaugele tagasi või veel kaugemal alla. Ja olemas! Jah, õige. Ei tohi visata mööda. Pöödi! Nii, 463 meetrit. Järv on vasakul. Eeskäsile oleks õigem liin. Aga kuna ei usalda oma eeskät, niin proovin minna putteriga tagant käega, et ta natukene hoiaks paremale. Korv on seal kuskil künka taga. Korv on kuskil künka taga ja mina ei tea jälle. Täiesti pimedalt viskan. Et proovime. Vara. Vise täiesti ebaõnnestus. Hakkasin seda järve kartma ja tõmbasin liiga palju peale. Vaata, kas näed sealt korvi. Seal augus vist, jah, tundub. Eest käega minna, võtan nii kette. Millega sa lähed? Makoga lähed, punas. Ma teen kuivaks tõelda. Mis ma siit oled, mis on 25? Noo, umbes 20, jah. 25. Nüüd enam järve ei viska. Ha? Et nüüd enam järve vist ei viska. Nii väike noo, et ma eestlik oskan, see on nii väike põks. Noh, pane ära. Mitlegi ka. Oi. Ma juba filmin. Nii, läks hästi, ei läinud järve. Jäin 25 meetrit lühikeseks. Proovime eeskäega alla visata. No see jookene kuue peal. Peale 4 rada miinus 2. Viies rada 59 meetrit, mängib sirget viset, aga
käpp, mida tabad, on hästi väike. Mingi org on ka ees. Ja org on ka all. Et proovime minna tagant käega otse peale, et läheks natuke üle ja tuleks tagasi. Tundub, et tuli väga hea vise kolme peal. Nii nagu tahtsin. Hästi. Nii, lausa 1,5 meetri peal julgen kotiga puttida. Hästi. Olemas. Mis seis on? Siin rajaga kolm alla. No nii. Nii, kuues rada, 101 meetrit. Mängib jälle sirget viset. Ees on ainult puuoksad on suht mavalal, et peab natukene vasakult minema. Lähen üle minevat. Vaatan kaugele jõuan. Ta kuska sinna lavast vasakule peaks korv jääma, aga ma ei näe. Jah, ja korv on täiesti udus, jälle ei näe. Aga peaks olema sellest lavast natuke vasakult. No proovime. Sain oksad ja ei näinud nii palju üle, kui tahtsin. Et arvan, kuskil 35 on minna. Nii, 30 minna. Lähen kaks käppi. Vasakult poolt puud, paremalt poolt puud. Lähen vasakult ees käega. Korvan täpselt puude taga minu jaoks. Ja, paigitud. Hästi. Ja lihtne par. Seitsmes korv, 84 meetrit. Ees on mando, millest tuleb mängida paremalt mööda. Korv jääb mandos kuskil 20 meetrit edasi. Ja vähemalt paistab. Ja nüüd vähemalt korv paistab, et udu on natukene ajuma hakkanud. Et lähen siis safiiriga. Voin visata otse mando peale, et ta läheks natuke paremale üle ja tuleks tagasi. Liiga palju. No, mingi vaade sealt on. Kolme saad. Nii, jõudsin korviga pin high. Aga liiga paremale läks, et kuskil 25 on minna. Siin on jõusaal on ees, puud on ees. Proovime ees käega kuidagi alla saada. Veitsa pikaks, aga saputida. Paar käes. 8. rada, 82 meetrit. Mängib jälle suht otse vise. Oksad on suht madalad. Ja maapind on siuke hästi lehti täis ja hästi libe on. Jah, tiiala otseselt ei ole. Tiialast ei saa aru, kus täpselt peab viskama, aga viskame siit puu kõrvalt, et vaatame, mis saab. Jälle natukene üle liiga palju. Tuul tuli õõnalt vastu, aga 8 peal. Nii, jõudsin jälle pin high. Korvis kuskil 7 meetrit, võibolla 8. Ja olemas. Pöödi. No. 8 ringiga 4 alla. Viimane rada. Par 370 meetrit mando, millest tuleb mängida paremalt mööda. Mängib sellist madalat viset, et võiks nagu 50 peale maha kukkuda ja skippida korvi juurde. Et proovin. No
Läks kõrgemalt kui arvasin, aga korvi all. Ja ongi poole meetri peal. Lihtne 2 ja tänane skoor siis 9 rajalt -5. Täitsa okki. Väga hea mäng. Esimese korraga peale minna pimedalt. Jah, niimoodi pimedas ja algus uduses. Jah, päris hea udu oli. Nii, Are mõisapark on meil mängitud. Raja kohta võib öelda seda, et väga harrastaja sõbralik. Ainult üks rada neljas on järve ääres, kus võid oma ketta lihtsalt ära kaotada. Endal ka tekis selline väga irm ja sellepärast tuli kohe siukene halb vise. Aga tulemus -5 on selle raja kohta diskolfmeetriksi andmetel seal esikümnes. Et parim näitas -6. Pimedalt peale minnes arvan, et väga super tulemus ja tulge kindlasti siia mängima, kui Tallinnas Pärnu sõidate.